Lebanon, a country with a rich history and cultural heritage, has faced its share of challenges and social injustices. But amid the struggles, a movement of passionate individuals and transformative projects is giving rise to change. Breaking Barriers, the Social Justice Incubation, is a stirring documentary that takes you on a remarkable voyage, delving into the lives of incredible people who are making a difference. This documentary brings to life the stories of 21 projects that participated in the Social Justice Incubation Program. These tireless initiatives are fighting to address social injustices and bring about positive change in Lebanon. Collaboration is the key to enhance social justice, and for this reason the 21 selected initiatives are based on a collaboration of at least 2 organizations. Through this project, we aim to empower migrant community women. So we thought of doing skills training to be able to help them gain knowledge, for them to be able to earn money for economic sustainability. Through this project, they can sell, they can earn more money for themselves. Basically, the opportunity for us to be able to design from scratch initiatives that we think are meaningful to our communities and to try out things that we believe can help empower our organizations and our groups and empower migrant domestic workers themselves to become agents of change within their communities. The main goal of the project is to enhance and increase domestic production of strategic animal and plant products. Lebanon is highly influenced by external forces, and one of those forces is lack of food security because of a low levels of domestic production. Having our own strategic goals and paths in Lebanon are highly linked to food security. Being able to secure our own reserves of food from our own domestic production. And we are implementing a model where we try to increase domestic production at the local level and market it at the local level. Under this project, we are working on a model of social enterprise and sustainability to achieve their goals and objectives. In this project, we're focusing on people with disabilities. So we employ them for a period of 6 months, and we try to find a business that will welcome them on board. And during the 6 months, we help with the coaching and upgrading of their professional skills for them to have higher probability of finding long-term jobs. For us, social justice is being alert to injustices that are happening and being very vocal about it and being able to even apply it internally. So leading by example and showing there are different ways of doing this where we pay attention to this big title of social justice. On a personal level, I'm achieving one of my goals to make our community better, to make people my age stay in their country. Actually, we have a lot of resources here and it's neglected. And what we're doing is to making use of these resources. We want this project to be duplicated in Shouf area and in many different areas in Lebanon. عم نتعاون مع Caesars Project ومع Seed the Ground بهيدا المشروع، و already صار في كتير ناس مستفيدين من هيدا التعاون وصاروا عم بيفكروا انه يعملوا شيء بارضهم بدل ما تكون متروكه ما عم تستعمل بشيء. فهلأ صاروا عم بيفكروا يهتموا بأرضهم، عم بيفكروا يتعاونوا مع غيرهم ويضلهم بأرضهم وبضيعتهم. Our place اللي هو جراسو للتنمية المستدامة بكرامة. It's dignified sustainable empowerment. نحن نساعد الستات والطلاب واللي عندهم إعاقات إنه يوقفوا على إجريهم through recycling, upcycling، يشتغلوا شيء، شو ما في حواليهم نعمل شيء من ولا شيء. Our project is a community project. We have more than 12 vendors, locals, and we have around 20 plus from nationally in Lebanon, and they are a bit more exposed on markets. So putting them together, this will give a great opportunity to the local ones. Working in close collaboration, these initiatives are reaching beyond individuals and communities, creating economic opportunities for local businesses and empowering entrepreneurs to thrive. Steadfast in their resolve, the participants forge ahead, spurred on by the guidance and feedback they receive during their meetings. These passionate individuals share their progress, exchange ideas, and receive invaluable coaching to refine their projects and ensure they achieve maximum impact. We started to make volunteerism accessible with no discrimination at all to everyone through the volunteercircle.com. Volunteering came as a bridge to 7 main personas: young students, young professionals who needed volunteering to upskill, career switchers who needed to amass experience to switch careers, unemployed people, people who didn't have the luxury to continue their education, entrepreneurs, and people who needed to be reintegrated into society. So volunteering became the vehicle for employability, reintegration, and entrepreneurship. بامتياز مهرجان طرابلس للأفلام من أول ما بلش شغلته العدالة الاجتماعية، social justice. أول شيء عم نعطي فرصة لسكان المدينة ولجمهور السينما بالمدينة إنه يحضر أفلام بالمدينة بوقت بطل في سينمات. والعدالة الاجتماعية بتيجي كمان من مبادئ أخرى، إنك كل العالم بكل طبقاتها، بغض النظر عن الجنس، عن الطبقة، عن المستوى العلمي، تحضر أفلام بذات المكان. في شغلة أساسية تغيرت من وقت ما بلشنا ال project لهلا، يلي هي على الصعيد ال technical. نحن we conceived، okay، triporteur يلي كانت براسي كيف بدي اعمل هال tricycle، نحط عليه ال mobile kitchen والى ما هنالك. وقتها بنشوفها من بعيد غير وقتها بنبلش نعمل zoom in عليها. اكتشفت انه مش كل شغله كان بدي احطها فيها زبطت، وفي قصص ما كنت مفكرة فيها انضافت على هال mobile kitchen، على هال tricycle. وهيدا الشيء كان بمحلات معينة challenge لنقدر نشوف مثلا وين بيركب ال gas burner. so هيدي غيرت نظرتي ل technically كيف بده يكون هيدا ال tricycle معمول، لوصلنا انه هلا خلصناه وانعمل ال branding بطريقة كثير حلوة. When we first started in the Sea Change Incubation Program, the first thing that really resonated in my mind was we are not in shortage of initiatives to provide solutions in Lebanon. We're actually in shortage of collaboration among these initiatives to map all these efforts towards a specific solution, a bigger solution. The main idea was basically to transform a village, to help transform a village into a zero waste community where we can create a core hybrid model that other municipalities, if they wish to adopt, can do as well. Everyone has the right to a clean environment, to apply solutions that are used worldwide, and at the same time to economically benefit from solutions that are fair and accessible for everybody. Public-private partnerships are very important at the local, regional, and national level. من سنة لهلأ قدرنا نكون عم نشتغل على التوعية بقلب المدارس، لأنه الطلاب والتلاميذ هن جيل المستقبل يلي رح يحافظوا على هذا المشروع ورح يكملوا فيه. قدرنا نعمل حملة توعية كمان، نبرم على كل بيت وندخل عليه ونفسر لأهل المنطقة أهمية هذا المشروع وكيف نحن نسهل عليهم طريقة الفرز من خلال المستوعبات الثلاثة اللي وزعناهم على كل بيت. ونحن أكيد هذا المشروع ما رح نتخلى عنه، رح نستمر فيه لنقدر نتوسعه قد ما فينا ويطال يمكن ضيعة جديدة ومناطق جديدة، ليكون نحن عم نتعاون كلنا مع بعض ونوصل لمشروع متكامل يكون عم يستهدف أكبر عدد ممكن من المجتمع. ال goals تبع هذا ال project كانوا انه اول شيء نحن نقدر ناخذ الحليب من المزارعين، لانه كانت مرقت فترة صار في تلف للحليب وصاروا المزارعين يشكوا، صار في مشكلة وازمة بالحليب بلبنان. ثانيا لحتى نحن نوظف اكبر عدد ممكن من الشباب ونفتح مجال لفرص العمل للفئه الشبابية بالمنطقة. ثالثا انه نحن نكون عم نستعمل الطاقة المتجددة، وبالتالي نحن بنقدر نعمل cost reduction، عدا عن انه نحن بنقدر نكون عم نحمي البيئة المحل ما نحن بنشتغل. رابعا لحتى نحن نكون قادرين ننزل على السوق منتجات خالية من اي نوع من المواد الحافظة، صحية سليمة وباعلى مستويات الجودة. The Regenerate Hub achieves social justice as our platform is open source. It's very important for us to be sure that access to information is available and open to all. And through many courses of developing the platform, we were often guided and steered to make the data accessible by having to pay for the service. And we're very proud to say that we were absolutely stubborn and stuck that the access to information is free today and forever. The impact of these projects is profound, showcasing the depth and breadth of the Social Justice Incubation Program's potential. School Enterprise is an innovative model that went beyond traditional governance and provided quality education for the students who enhanced their skills and got some self-employment opportunities. This project, Fromagic, Frais Bon et Chic, is an effective platform for creating a lot of opportunities for employment, training and learning for the students, teachers, and the most important, for housewives, unemployed ladies, in order to connect and to work together for co-creating an environment which will lead them to create their own or to fund their own business or production units. Our project was very difficult in the beginning to implement, but now our project is operating very smoothly. إذا بنرجع لورا من سنة ونحن وين هلا، بنشوف إنه نحن كثير تقدمنا. المصنع تبعنا ما كان بالجهوزية يلي نحن فيه هلا، كمان صار في عنا equipment أكثر، قدرنا نعمل دورات تدريبية لأشخاص أعمارهم من 17 ل 45 سنة، كمان كثير استفادوا من هالدورات يلي عم نعملها. المدرسة المهنية ما لها دور كان قبل، هلا عم نجرب ندخل هالإدارة بهال mindset، بهالإطار الفكري، تنقدر نمشي كلنا سوا ضمن هالشراكة الاجتماعية. على فكرة تعرفنا أكثر على لبنان من خلال هالزيارات اللي عملناها بمحيطنا، بالهرمل، بجنوب، بطرابلس، ببعلبك، كلها هيدي بتنمي لك أفكارك وبتشبك المجتمع ببعضه، بتخلينا نتبادل أفكار، نتبادل آراء، نشوف شغلهم كيف تطور، النجح كيف نجح والفشل ليش فشل. تنسيق تام نحن والمعهد، وتنسيق جيد جدا، في تفاهم على كل شيء. واي مشروع بدك تشتغله اللي بينجحه هو الشفافية، الحب العمل، حب العطاء. يعني نحن الحقيقة مش بس هدف مادي، هدفنا هو اجتماعي. يعني الهدف المادي بيجي ثانوي، حد انه الهدف الاجتماعي ونطور محيطنا. In this category of the project, we are focusing on non-profit organizations and civil society organizations in Lebanon towards their journey to social entrepreneurship. من خلال هالمشروع كنا عم نجرب دايما انه ندعم السيدات لحتى يوصلوا لمحل يكونوا قادرين يكون عندهم their own business او قادرين يعني يكونوا عم بفوتوا دخل إضافي على بيوتهم ليحسن شوي من المستوى المعيشي اللي هن عايشين فيه، خاصة بالفئة اللي نحن كنا عم نشتغل معها بداخل المخيمات بشتيلة. عم نحاول ننشئ group، مجموعة اسمها كومبانيار، بتضم عدة شركات منهم La Truite، La Récolte، بيوسال، تعنى بكل شيء، بكل المنتجات الموجودة بحوض نهر العاصي والجبال الشرقية والغربية بسلسلة لبنان من جهة شمال لبنان. 2، خلق فرص عمل. 3، منتج فريد من نوعه بمنطقتنا وبلبنان. هيدا المشروع بشجع السيدات انه نقدر نسوق لهم البضاعة اللي لهم، مثل الكشك والزعتر، المربيات، دبس الرمان، كل هاي الاشياء. فنحن عم كمان بنشجعهم وبنحطهم بهالمركز عندنا، لانه السياح اللي بيجوا على الهرمل بيقدروا يشتروا من هالمنتوجات. وبنفس الوقت كمان نحن عاملين مثل سوفينيرات عن الهرمل، المناطق الاثرية الموجودة مثل القاموع والمغاره مرمرون، كمان بيلاقوا هول السوفينيرات موجودين عندنا بهالمركز، بيقدروا يشتروا الاشياء اللي بدهم اياها. بلشت فكرة المشروع من حوالي سنتين. قلنا بنبتدي بأكاديمية موسيقية، إنما هو المشروع كبير، أكاديمية فنية بتبدأ بالموسيقى، بعدين رسم، رقص، نحت، تصوير، مسرح. وفعليا أطلقنا الصفوف بأذار 2023، وأطلقنا العنوان تبع مشروعنا نحن de 8 à 88، من 8 ل 88 سنة. والحقيقة حققنا شيء بهذا الموضوع، لأنه في عنا طالب عمره 8 سنين وهو حفيد لسيدة عمرها 63 سنة، بيجوا سوا وبيلعبوا الموسيقى سوا. نحن بدنا نرجع نصدر لكل لبنان ولكل العالم الموسيقيين والنحاتين والرسامين إذا قدرنا، أكيد هذا حلم. At first, we were only aiming on working in one line in Beirut, feeding around 20 buses. But now we are planning to work on a larger scale, maybe even thinking of how we could expand all over Lebanon, and it's 2,000, 3,000 buses. كل الجمعيات اللي بتشتغل local و international they target major cities. يعني بيروح على طرابلس، ما بيروح على عاصون مثلا، بيروح على نبطية، ما بيروح على الأطراف، okay؟ بيروح على صيدا، ما بيروح على شرق صيدا، whatever، يعني هول الضيعة اللي حواليها. اللي صار بهيدا ال project انه عن جد we saw انه every single زاوية بلبنان was covered، okay؟ every single corner. برمنا كل لبنان، يعني ما بقي محل ما رحنا عليه. وهيدي it really empowered the community و it really achieved social justice أنا برأيي. Within the Social Justice Incubation Program, our 16 C-UP events spanned Lebanon from south to north, allowing us to discover the beauty of our country. In each village and city, we connected with inspiring local people and encouraging connections and interactions between our participants and the community. It was great meeting you all during the Sea Change program. We hope that we could provide you all the assistance you need from the grant department and that you could use this experience in the coming proposals. Meeting new people and creating positive change has left a lasting impact, and I'm really thankful for the growth and the shared experiences I shared with all of you. Despite the challenges that we faced during the implementation of this project, we finally reached a happy ending. Knowing that we provided all the support possible for all the 21 participants, we were very grateful with the amount of dedication and commitment that all the participants showed. جورج برنار شو بيقول؟ معك تفاحة ومعي تفاحة، إذا تبادلناهم بضل معك تفاحة ومعي تفاحة، إنما معك فكرة ومعي فكرة، بس نتبادلهم صار معك فكرتين ومعي فكرتين. فكيف إذا عم نحكي عن 21 مشروع؟ The power to create change lies within each and every one of us.